Sitũ sya Kyeni TV, mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ na wĩkwatyo kana ũendee kũtũkwatya kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩmwe kwa ĩmwe tũũnengelelya maũvoo. Na ndilikana kana vaa tũeteae atongoi kuma isionĩ syĩ kĩvathũkangany'o tũkethĩwa twĩvikĩie kũneenany'a namo maũndũ makonetye siasa na ĩũlũ wa maũndũ makonetye wini. Na ĩndĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, o tondũ ũkwĩw'a nthĩnĩ wa studio sitũ, nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ kana asyaĩĩsya maitũ na ala methĩĩtwe me mũsitalĩnĩ wa mbee kwina mbathi sya kũmũkumya, kũtaĩa ũndũ ũmwe na kũkĩlya ĩsyĩtwa ya Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV. Na nĩkwatya ve ũla ũtonya ithaa tũsyaĩĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ũkũkũlya we ũũ nũũ na umĩte va. Tafadhali ũtwambĩĩsye na masyĩtwa maku na umo waku. Ĩĩ, mũvea. Masyĩtwa nĩtawa Elizabeth Maria wa Kaisali. Numĩte Mwingi Central Constituency, nĩsyaĩtwe vandũ vetawa Moi. Na eka nasya nĩ mũtangĩĩe na nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Moi nĩkw'o kwaĩ ala mavia ma ila coal. Moi nĩvo vaumĩte mavia asu ma coal. Ĩĩ, ĩsu nĩyo area yitũ, nĩvo twakĩte, na nĩvo nzyaĩtwe, na nĩvo ndwaĩtwe. Okay, karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV, na ũyĩw'a wĩ mũtũngĩĩku mũvea nũndũ wa kũvatha ĩlungu yaku na kũka na kwĩtĩkĩla kũneenany'a naitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Asante. Twambĩĩsye o vaa ĩmwe kwa ĩmwe. Yĩla tũũneena ĩũlũ wa Elizabeth Kaisali, Elizabeth Kaisali nũũ? Nĩkwĩthĩwa aingĩ nĩkwatya nĩmakwĩsĩ kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkangany'o. Kwĩ ala mekwasya ũũ nĩ mwini, angĩ mekwasya ũũ nĩ mũnyanyawa. Labda ũtũnenge visa ũsu. Nĩmokwasya ĩngĩ nasya nĩtawa Elizabeth Maria wa Kaisali. Numĩte Mwingi Central Constituency. Nĩsyaĩtwe vandũ vetawa Moi. Na kĩlungunĩ kĩu nĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Ĩĩ. Okay. W'o wathi wambĩĩsye ndĩ, mũndũ Elizabeth? Wathi nambĩĩsye tene, lakini recording na record ya last year, nĩyo nĩnakwatie ĩvuso ya kũrecord mbathi. Nĩthĩte ngina, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa ndyesũvanĩkĩwa kũrecord. Lakini last year, mateinĩ ma Ngai nĩnavanikiwa, nĩnarecord mbathi. Ĩla tũkwasya tene nĩ tendĩ, nĩkwĩthĩwa kwĩ ala mokaa kũu kwĩw'a makwĩa, nambĩĩsye kwina nĩ mũnini, navikĩĩa kwambata, naina, nalika nthĩnĩ wa mũika, naina, na bado no nĩendee na kwina. Ĩla tũũneenea tene ũsu nĩ tendĩ. Natw'a kũlilikana nasya kuma nĩ mũnini, naĩ mwini. Nũndũ nĩngũlilikana kana no mũikanĩ ũũ wa youth, nĩnatongoasya mbathi kanisanĩ. Ta nĩ Catholic nĩnainaa mũno. Kwĩsa kwĩthĩa nĩnaina, iveti nĩsyaĩw'a mũyo, andũ nĩmasũngaa. Nauma vu nathi sukulu, secondary. Nĩlilikanaa ĩvinda yĩmwe, nyie natongoasya mbathi ii sya kũmũtaĩa Ngai twĩ parade, twathi kanisanĩ, kana o twĩ na syathĩ ila syĩtawa CEO. Tondũ nĩlilikanaa mũthenya ũmwe twĩ parade nĩw'e nine wathi. Na naina wathi ũla wasyaa, "Bwana Yesu ni wa miujiza." O vala nainaa ndesĩ ũla ũnũngwasya. No wathi nainaa nĩkwĩthĩa nĩwainawa. Lakini ĩtinanĩ nĩyo nesie kũkomanya maana ma wathi ũsu wa "Bwana Yesu ni wa miujiza" wamaanisha ata. Na ethĩa nĩ mbathi sya kwaya nĩnasyendete mũno. No ndyavikĩte kĩwango kya kũtunga. Lakini nĩnainaa ila sinawa na andũ ala angĩ, ila siũtongoesya na andũ angĩ natongoesya, na in fact, ila nasya nĩnendete kwina mũno. Andũ makwosaa ata kavindanĩ kau ũyina na ivikĩĩa kwĩthĩwa itongoesya mbathi nthĩnĩ wa syathĩ syĩ kĩvathũkangany'o, labda o masukulunĩ ya na kanisanĩ? Nĩngwasya mũno mũno ndikũtavya ũndũ andũ mambosaa nũndũ ndyaeleawa. Waĩ o mũnini. Naĩ o mũnini. Na ningĩ kĩmbali kĩĩ ndyaĩ nakyo. Tondũ nĩ nakyo siwokesa kwĩthĩa nĩna kũmanya ũndũ andũ angĩ matonya kũmbosa. Lakini ndonya kwasya andũ mambosaa ta nĩna kĩnengo kya wini, kana ta mũtongosya wa twasye nĩ kwaya, kana wa ũkwĩa mbathi. Na ndonya kwasya kana naĩ mũchanganĩke nũndũ nĩnainaa na mbaka ino sya cultural dance. Nĩnasinaa mũno. Yu nĩwe mũndũ ndonya kũkwĩa kana ndikũtavya ũla andũ mambosaa. Nũndũ in fact ndyaĩsĩ, ĩvinda ĩsu ndyaĩsĩ andũ kana nĩmasisw'a kĩwininĩ, kana andũ nĩmathimawa kũvikĩa ĩla nookie kũmanya kĩla kĩtawa kwina nĩ kyaũ, na Ngai ananenge wini. Ananenge kũtunga mbathi syakwa, tekai sya kwina sya andũ ala angĩ ila syĩ nao. Na kethĩwa ndiũkosea, kwĩanana na ũneeni waku vau mbeenĩ, nĩ kana wavikĩie kwĩthĩwa ũyina nthĩnĩ wa ĩkanisa ya Catholic. Nĩ kyaũ kyavikĩie kũtuma ũkĩlanĩlya wauma vaa walika ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ? Nasya, twasye nĩ 1992, 92. kwambĩĩa vandũ vau, nĩyo ĩkanisa ya Full Gospel yookie. Yeah. Na nĩyo yookie na ũndũ wa ũtangĩĩo. Tũyawĩsĩ. Yeah. Nĩtweesĩ Catholic, nĩtweesĩ wĩtĩkĩli. Lakini tũyeesĩ kĩla kĩtawa ũtangĩĩo nĩkyo. Lakini ĩla ĩkanisa ĩsu yookie ya Full Gospel, yanzĩa kwina ũtavany'a ũtangĩĩo, wesa kwĩthĩa youth mbingĩ nĩtwatangĩĩwa. Of which twatangĩĩwa, tũkasya twĩ matangĩĩe, tũkuma Catholic, tũthi makanisanĩ ma Full Gospel, tũtekwelewa ũtangĩĩo mwene wĩmaanisha ata, nũndũ twaĩ o manini. Nĩ kyaũ kyakũthotheeie wambĩĩsya kana walika nthĩnĩ wa ministry ya kũmũkumya, kũtaĩa na kũkĩlya syĩtwa ya Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto? Nĩkwĩthĩwa mavinda kwa mavinda twĩthĩĩtwe tũona kwĩ ala bado meũkusw'a nĩ mbesa, kwĩ ala meũkusw'a nĩ kĩla kĩ nthĩnĩ wakyo, kĩ nthĩnĩ woo, na maũndũ kauta. Nĩ kyaũ we ta wĩ Elizabeth kyavikĩie kũkyangĩa walika kwĩyĩthĩĩla nthĩnĩ wa maũndũ aa ma wathi? Eka nasye, kĩla kyatumisye mũno nina, kana nĩlika ũndũnĩ wa wathi, nookie navika vandũ wesa kwĩthĩa nĩnatwawa. Natwawa wesa kwĩthĩa mũtwaano wakwa wĩna mathĩna, nĩna mathĩna maingĩ. Nooka nasyaa syana, syana syalikwa nĩ mowau maingĩ, nawesa kwĩsa kwĩthĩa ndikũelewa. Weethĩa nĩ ũla ũndũ wĩkawa nĩ iveti, nona ngwĩka, maũndũ ala makonwa nĩ iveti kũĩma, kwĩthĩwa kĩveti kya mũsyĩ kawaida nĩngwĩthĩwa. Lakini ũkwĩsa kwĩthĩa nĩngwona vena mathĩna, nũndũ ngũlilikana ĩvinda ĩmwe nakilye nilye mũsyĩ noona mũsyai wakwa wa inyia mũseo wakwa ooka. Na ĩla wookie eea mũseo wakwa, "Nĩthi kwitũ." Na ĩla nakũlilye mũseo wakwa, "Nĩ kyaũ kĩũtuma nĩthi?" Ambĩa, "Mama asya nũthi." Na nathi kwitũ. Na nathi kwitũ, esa kwĩthĩa ĩvinda ĩsu twambĩĩa kũemana na mũseo wakwa, tũũkwatĩanĩa, twĩkala oou. Nooka nasyaa mwana wakwa wa mbee, mwĩĩtu. Avikya myaka 7 ooka awaa. Awaa, wesa kwĩthĩa nĩwawaa mowau ndekwelewa, nĩ ta mowau ma kĩkamba. Namũtwaa sivitalĩ ndakwoneka ũwau. Ũkwĩthĩa nĩ ta syĩndũ syũlanĩlw'e na kwĩsa kwĩthĩa sitangwelewa. Na ĩla manzie kwina kũneena maisye nĩ, nyie makĩtaa kyaũ nũndũ ndiĩ mũkamba nesa, ndiewa nĩ na kĩkamba kwitũ makĩtaa ne kĩvetana, ne kĩndũ kya mũthemba ũsu, of which ndakyelewa nĩkyo kyaũ. Yeah. Na ĩla makĩneenie kĩndũ kya mũthemba ũsu, wesa kwĩthĩa nĩmakwenda ũwe mũno. Nakwa nũndũ ndieetwe naw'o na ndiwĩsĩ, wesa kwĩthĩa ndinaũkwatĩĩa mũno. Twoka twavika vandũ wesa kwĩthĩa mũsyai tũtatũkwatĩanĩa nake, mũsyai wa mũsyai tũũkwatĩanĩa nake. Na we inyia mũsyai amwĩa nĩthi kwitũ. Na nathi wesa kwĩthĩa twĩkala maisha mate maseo. Na nĩlikana 2010, nĩyo nĩna syana itatũ, navya syana itatũ. Nĩyo naumie kwa mũsee wakwa vyũ. Mwei wa katatũ. Na nathi kwitũ. Ĩsu nĩ back in 20... Back 2010. Tasya myaka 9 nzelu. Yeah. Nĩyo naumie kwa mũsee wakwa na nathi kwitũ. Nathi kwitũ wesa kwĩthĩa nĩnekala vau, naekala vau mũsee wakwa ambatĩĩa. Ambatĩĩa wesa kwĩthĩa tũũkwatĩanĩa. Ambĩvĩsya ngũa, ambĩvĩsya mwana, twatiwa na ngũa ila twaĩ nasyo mwĩĩ. Na vaendee ũu wesa kwĩthĩa mpaka wa leo twaĩsa ũkwatĩanĩa nake. Na 2012, wesa kwĩthĩa mwana wakwa ũsu mũkũũ nĩwawaa mũno. Na kwesa kwĩthĩa nũndũ wa mathĩna asu ma kwĩthĩa mũsyĩ wathũka, nĩnenda kũlika Ngainĩ nĩmanye nĩ kyaũ kĩna thĩna. Yeah. Ndanalikile Ngainĩ, nalikile kũvoya mbene na ndyakwĩsĩ nesa. Lakini wesa kwĩthĩa yu nũndũ wa mathĩna nĩnasukumĩswe kũvoya. Nalika makanisanĩ. Ngũthi ngũvoyewa nĩ pastor. Akũndavya ũũ, ngũvoyewa nũngĩ, otavya ũũ. Lakini wesa kwĩthĩa maingĩ nĩ ta manzavasya kĩndũ o kĩmwe kya kwasya kana mowau aa maumĩte kũla kwa mũsee waku kana kũla kwa inyia waku. Na nũndũ ndieleawa vala ũndũ mũndũ ũtonya kwĩthĩa, ũtonya ũkosi ũwau ũlike kyananĩ. Wesa kwĩthĩa kĩla ndonya kwĩka no kũvoya, na ndiĩ na ũndũ ũngĩ wa kwĩka. 2013, ngũlilikana mwana wakwa aendaa kĩlasinĩ, na tũvika mũthenya ngũmũtũngĩwa. E mũwau. E mũwau. Na wakavika mũsyĩ, aneena ndeto ya Kiswahili yasya, "Niling'ang'ana na mama yenu akanishinda, na nyinyi vile ni damu yangu, hamtanishinda. Nitaanza na wewe, nifuate dada yako, na nitamalizia na kijana." Nũndũ nĩna syana itatũ, eĩtu elĩ na kĩvĩsĩ kĩmwe. Na yu wesa kwĩthĩa nĩna kũw'a ndeto sya mũthemba ũsu, nĩngw'a nĩna wia na nĩngwenda kwĩkũlya nĩkyo kya kĩla kĩendee. Yeah. Of which ndyaavikĩa kũelewa kana ĩvinda ĩsu ndieleawa. Ĩndĩ vavika vandũ wesa kwĩthĩa yu nĩnaina kũneena na Ngai, kũkũlya Ngai makũlyo. 2013, nĩyo nanengiwe wathi wakwa wa kwasya, "Mimi nimekombolewa na Yesu." Nĩ ndotonĩ nĩkomete. Na kuma ĩvinda ĩsu Ngai anzĩa kũmbuanĩsya. kũmbonethya kĩla kĩna thĩna kyananĩ kyakwa. Navoya, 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 nasyoka nanengwa wathi ũngĩ. Wasya, walea kũmwinĩa Ngai, mavia makamwinĩa. Nesa kwĩtha nĩngwĩkũlya syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩ syaũ? Ngwonw'a mawono, nendete, twĩ kanisanĩ, ngwonw'a kanisa ĩsu vala andũ twendete. Kanisa ĩsu twendete, ti kanisa ĩla, yani nĩ kanisa vandũ twendete ũtava kĩw'ũ, lakini kĩw'ũ tũikĩtava. Na nĩnokũlya Ngai, woni ũsu akũmbonea kana kanisa ĩsu yaĩlĩte. Ngũtia kanisa ĩsu, ngwĩ kanisa ĩngĩ, ngũthi ũkũlya ũkũ. Na twendee, mwana ũsu wakwa e mũu. Ngasokethya nĩwaingĩvĩwa nĩ mathĩna, nĩwanzĩwe nĩ na syĩndũ mbingĩ sya mũsyĩ, sya ũla ũndũ kũkw'a, ũla ũndũ ũtesoma, ũla ũndũ sya ainae mokw'a. Mwana wa kelĩ etawa Mercy Mawĩa. Ĩla ookie avika kĩlasi kya mũonza, nake awa. Wesa kwĩthĩa athi kĩlasinĩ, asya ekomania na mũndũ mũomo nĩkĩte ngũa nzaũ. Athi sukulu atinda atendete kyoo, nũndũ athi kyoonĩ ethi ũkomania na andũ vu mena nini, mena ngũa nzaũ. Vavika vandũ wesa kwĩthĩa nĩtonya kwenda kũlea sukulu e class 7, of which class 7 wesa kwĩthĩa, lakini wesa kwĩthĩa no register mũtiani. Mwaka ũsu twang'ang'ana na mboya na mapasta, twavoya. Ĩla wavikie class 8, mwana ũsu ndaasoma. Ũna ũngĩ wa mbee nĩ mũo. Ũngĩ wa kelĩ nĩ wa wana wĩna kũema nĩ sukulu. Yeah. Yu wesa kwĩthĩa kweli yu thĩna nĩwaendeea kwingĩva vyũ. Na kĩla kĩndũ kĩneenawa nĩ mwana mũkũũ, niling'ang'ana na mama yenu akanishinda, na nyinyi hamtanishinda. Nyinyi ndio. Wesa kwĩthĩa ini ta kyai no mbũkĩa. Na nĩkwona kwa kweli syana syakwa syĩvo yu. Na twende yu nendeo na kũvoya Ngai. Yeah. Na wesa kwĩthĩa kwanza nĩnakwata vinya ũngĩ, nĩnakwata ũkũmbũ wa kũvoya na kũneena na Ngai mũno. Mwana ũsu wakwa wekie kĩlasi kya nyanya. Wesa kwĩthĩa iendee na kũsoma, endee na control. Wesa kwĩthĩa nakwata marks 4, 3, endee na 2. Nekie ũndũ ũmwe nea Ngai mwana ũsu nĩwasoma na naeka mũtiani. Ĩla wekie mũtiani nĩwakwatiwe marks matonya ũmũtwaa sukulu. Yeah. Lakini ũsengy'o ũla mũnene, vala ũmũtwaa sukulu namĩosaa. Na ĩla namũtwaie nyũmba yoa. Ĩsu nĩ ya nyũmba. Ya nyũmba result slip. Na ya ĩla nasyokie sukulu vala wasomea, naendie nakũlya mwalimũ ambĩa, twanengane valũa tũsyoka wanengane ĩngĩ. Mama, wethe wĩ careless, nthi ũmanza valũa. Nakwa ndyesĩ kana nĩmanzawa katika online. Yeah. Ũkw'a nĩyo nakũlilye Ngai ũla ũndũ ndonya kwĩka. Nanzĩie kwanganga ngũkũlya masukulu. Nathi nakũlya sukulu ĩtawa Thitani Girls. Nakũlya Thitani Girls, mwana wakwa akwata mwanya. Na akwata mwanya twendeea na kũvoya. Avoa. Ĩndĩ wethĩa form 1 asoma ngũũ, nayo olũngw'a kwĩnũka, aonengwe suspension ya kwĩnũka, na kwĩsa kwĩthĩa atina kũmanya kyaũ kyendee. Yeah. Lakini kũka tũvika form 2, nũndũ wa mboya ila twavoyie na mapasta ala namendee mamboye, ala mena ũw'o, ala mambanasya nzĩa ĩla yaĩlĩte teka, ala mambaasya. Tũvika form 2, mwana wakwa avoa, nanzĩa kũperform nesa. Na eka nasye Ngai nĩ mũseo nũndũ oie university. Okay. Nĩ 2016, mwĩĩtu nake mũkũũ amina school form 4. Twathi kanisanĩ ya Mwingĩ ĩtawa ATG. Nathi vala ve pastor wakwa ĩtawa Reverend Mũtavania. Na twendeea na kũvoya. Na twendeea na kũvoya Ngai ambonethya, ambĩa nĩnumye nzembo ĩ thayũ. Nendie nathooa mbũi, kanisa ũla Ngai wandavĩtye. Yeah. Na wesa kwĩthĩa vu mbee, ve mũtavania wa mũvoyi wambĩtĩtye 3,000. Yeah. Ambĩte numĩsye kĩla kana 3,000, na wesa kwĩthĩa ndyaĩ nakyo. Wesa kwĩthĩa kĩndũ kĩu no nakyo akilinĩ. Nendie ĩla Ngai wambĩie numye nzembo ĩ thayũ, nendie nathooa mbũi. Na naumya ĩla 3,000 naetĩtwe nĩ ũla mũtavania. O na kau ũũ witũ ndanambĩtye. Yeah. Na nathi natwaa mathabaũnĩ. Nathi natwaa mathabaũnĩ mwana wakwa avoyewa. Avoyewa Ngai ambĩa still kwa wĩa waku wĩ naw'o. Na ũtawĩkĩte, mwana ũsu waku ndakavoa. Nĩlikanaa mũthenya ũmwe, nĩ kana mwana wakwa avoe na anenewe mathabaũnĩ. Na anenewe nĩ kanisanĩ, ũtavany'a ũendee. Wasya wambĩa, "Enough is enough." Na nookĩlya moko nĩte Ngai, "Enough is enough," na nambĩa kũĩa. Na nathi navalũka vaya mathabaũnĩ. Yaani, wesa kwĩthĩa andũ mona ta nĩthũkisye mũtwe, na ta nĩna thĩna mwingĩ mũno wa ngoonĩ. Na ĩla naumie vu nakoma, Ngai endie anenge wathi ũngĩ. Wasya, "Ukisimama na watu wa Mungu, kikombe chako kitaongezeka." Ũkw'a nyie nĩyo naamũie nasya nĩngũthi ku, nĩngũthi ũrekodi mbathi. Nake wesa kwĩthĩa Ngai nĩwandethya, nĩnakwata wĩa, nĩnakwata mbesa itonya kwĩka ata kũrekodi mbathi. Nathi narekodi mbathi, na mũthenya ũla nainie, Nĩyo mwana ũsu wakwa mũkũũ nake wavoie. Avoa kabisa. Avoa kabisa. Mpaka leo, e college, ethĩa e Karen Technical, na ku ekalaa nesa. Na e secondary ndayamina matukũ elĩ class-inĩ. Ona mũthenya ũmwe endaa nake syoka, otũngwa kũkakuanĩte, ngũka ngũmũlikĩle kĩvĩlanĩ. Na kuma mũsyĩ ndiĩ sawa, ndaiĩ vandũ. Kũka college ku, na kwambĩa nena ndeto ingĩ, no imanya, ndekũsielewa. Ĩndĩ oyu, ũsindi wa Ngai kumĩla na inyie, mwana ũsu wakwa ethĩa e Karen Technical College, aisoma, na ekalaa kũu, na ndawaa, na eka nakyo kĩu nĩkyo kyatumisye nĩka atĩ nambĩĩa wini. Kwoou wini wakwa nĩwasukumwa, ti wa kwenda, nũndũ nĩwonaa ndatonya, nũndũ wetha ningĩ ũndũ ũmwe ndianĩte na mũsee wakwa, yu ũtangĩĩo ũũ nũngũtavya andũ, nĩnatavya andũ ũtangĩĩo wa mũthemba mwaũ. Wini ũũ wakwa ngwina, andũ makambelewa ata? Lakini wesa kwĩthĩa nũndũ nĩna kĩndũ kya Ngai, Ngai nĩwaendee na kũnzukuma na no kũmbĩa nĩnine. Na naina, na navikie kwina wesa kwĩthĩa ũkwelwa andũ, ta, nĩwĩsĩ mũndũ no mũndũ. Yeah. Mũndũ ndokwelwa nũndũ ũndũ ũmwe ndwĩ na mũsee. Mekwelwa ũtangĩĩo waku. Ĩndĩ ũndũ ũmwe naamũa kũmũthũkũma Ngai nĩ kwĩthĩa kĩndũ kĩu nĩwambĩkĩte. Andũ maneenee, malee kũneena. Nũndũ wa ũndũ ũsu weekĩiwe nĩ Ngai. Na nĩwamboisye syana syakwa na anenge kwina, yeah, naamũa kũmwinĩa. Yu ndonya kũkwĩa kĩu nĩkyo kyatumisye nina. Na nĩkyo mũvaka wa leo nĩsukumĩte nĩka atĩ nĩendee na kwina. Ĩĩ, nũndũ nĩ kĩndũ kyumĩte kũla kwĩ Ngai na nĩ kĩndũ ĩnengetwe nĩ Ngai. Okay. Nĩkwatie ndĩkũlya yakwa nĩ ta yavikĩĩa kũsũngĩĩka, nĩkwĩthĩwa nĩendaa amba ũtũnenga kalungu kanini ka ushuhuda. Na ĩndĩ vatw'ĩkanaa kana thaavu ti thaavu ũtesĩlĩtw'e mwakinĩ. Lilikana o nake Yovu nĩwesĩle nthĩnĩ wa maũndũ maĩ maingĩ na maĩ maito. Na ĩtina avikĩĩa kwĩthĩwa ĩvikĩĩe kũmũsinda ũla mũthũku mũmaitha Satani. Yo mathĩna aa wamosaa ata? Mathĩna ano, eka nasĩ kwambĩĩa vano va ũtwaenĩ. Yeah. Ndiamelewa nesa, nũndũ nakwĩa ũndũ ũmwe nyie nonaa ngwĩka iveti ũla ũndũ syĩkaa. Yeah. Etha kwĩma nĩnaĩmaa. Yeah. Etha nĩ kũĩthya nĩnaĩthasya. Wetha nĩ kũea ngũkũ nĩneaa. Wetha nĩ kũsyaa nĩnasyaa, nũndũ nasyaie mpaka syana itatũ. Yeah. Ona mũsee ũsu wakwa. Yeah. Lakini ũkwĩsa kwĩthĩa mathĩna makũka, mũnyaa mũsee ndakũmbendaa. Ndikwona ũndũ nĩmũkosee. Mũsee wakwa ndangwata na ũme. Mama wakwa ndangwata na gwĩka maũndũ mathũku. Yeah. Lakini ũkwĩsa kwĩthĩa nendetwe nake endetwe, na twĩ na mũuo kabisa. Na twendetwe nake mũsee wakwa nake ũkwĩsa kwĩthĩa nũkwova na inyake. Meelĩ nakwa nĩ nyoka. Yu kw'a kaũ ũsu nĩlikanaa mũthenya ũmwe inyia wakwa okie ambĩa, nĩthaa kyatũ kĩthekelelye. Namwĩa wĩthaa nakwa ngũthaa. Aha. Nĩtũkwona kĩla kĩũtwĩkanĩkya. Yeah. Of which naneenaa kĩndũ ndesĩ. Nũndũ waneenaa kĩla wĩsĩ labda nwendaa weni. Aha. Nakwa ndyendaa weni. Na in fact, ndyaĩsĩ kũvoya kũu, kũla ũnesĩ kũvoya sulu. Ndyaĩsĩ, lakini nĩendaa kanisanĩ. Naĩ mũvoyi wa kawaida, lakini ndyaĩsĩ ũndũ nĩsĩ sulu. Yu naneenaa ndeto ndesĩ, nĩneenaa ndeto ya mũthemba mũ. Wow. Mimi nimekombolewa na Yesu. Ũsu nĩ back in 2013. Nĩwavikĩie kwĩthĩwa wamina kumya wathi waku wa mbee na maũndũ mavikĩa kũvovya tondũ ũnatũtavya. Labda ve mũsyaĩĩsya ũtũsyaĩĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ũkwenda kũmanya kwa kweli ũũ twĩ nake nĩ Elizabeth. Labda wambe ũtũnenga o kidogo tu. Tũsavĩthye wathi ũsu waku wa Nimekombolewa na Yesu. Okay. Nĩthikwe vaya kana nĩnanile vo? Ũilye vau. Oka kapato kanini. Bwana Yesu ni wa neema kubwa, kanipenda mimi nisipojua. Dhambi zangu, magonjwa yangu yote, kayaweka pale msalabani. Bwana Yesu ni wa neema kubwa, kanipenda mimi nisipojua. Dhambi zangu, magonjwa yangu yote, kayaweka pale msalabani. Mimi, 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 nimekombolewa na Yesu. Bwana Yesu ameniokoa. Mimi, mimi, nimekombolewa na Yesu. Bwana Yesu ameniokoa. Thank you sana mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kyeni kya maũvoo vala kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ twĩ nake Elizabeth Maria Kaisali, ũmwe wa mbathi sya kũmũkumya kũmũtaĩa ũndũ ũmwe na kũkĩlya ĩsyĩtwa ya Mwĩai waitũ Yesũ Klĩsto. Tũsokethya nthĩnĩ wa wathi waku wa mbee. Vena imwe katĩ wa mbathi ila ithĩtwe ũyina, vena wathi ta Ĩkũlyo, vena wathi ta Kĩkombe, na vena wathi ta Nguma. Twambĩĩsye wathi ũũ wa Ĩkũlyo. Wathi wa Ĩkũlyo. Na winie nũndũ wa kwĩthĩa nĩnaendie atavanyanĩ maingĩ ma mboye. Na wesa kwĩthĩa aingĩ mayanengaa mũsingi ũla waĩlĩte. Yeah. Na nũndũ wa mboya isu na kũthi matavanyanĩ maingĩ, ũũ ondavya ũũ, ondavya ũũ, ũngĩ ondavya ũno. Na angĩ, okay, nĩtambie nũndũ kũkwaĩsya vaa katĩkatĩ. Nĩlikanaa ũmwe ambĩie kana kĩla kyatumisye nĩthĩa nĩ mũtelemu. Ũmwe ambĩie, nĩnĩmanze mbesa, nĩkĩe ngalĩ mauta, na ngĩmũmanzĩa mbesa nĩmũnenge, na tũthi mũsyĩ kwa mũsee wakwa. Na twathi mũsyĩ kũu nĩtwaitwe ku na, yeah, kwa ũkuvĩ. Twathi twavika, inyia mũsee wakwa, wethe nĩwe ũwaa syana syakwa nũkũkw'a. Na ĩla nendie mũsyĩ nenũka nathi neesile kĩndũ kya mũthemba ũsu nakũlya, ĩ kĩveti kĩu kyathi kyakw'a kũsema ũkweli? Na ũkwĩthĩa nĩnĩsĩ nesa kĩkanena ũsĩka kĩkw'ũnĩ kĩu, nyie takwa nĩkala thayũ ũilyĩ ata? Nĩw'o kĩtumi nanzie kwina. Wathi ũũ wasya, thayũnĩ wakwa nĩ na makũlyo maingĩ. Na nũũ ũla ũkũndavya ũndũ wa thayũ wakwa? Nũndũ mwa atavany'a nĩ maingĩ, na angĩ mai na mumo. Nĩkwĩthĩa atavany'a maingĩ methĩĩte amanzi ma mbesa, angĩ methĩĩtwe makwenda washirika, na kwĩsa kwĩthĩa mũndũ ndena ũla wĩto. Yeah. Nĩkwĩthĩa tũkethĩa mũtavany'a ũsu aĩ na wĩto, ethĩa ambĩie nĩtũvoya Elizabeth, na mwana waku nũkũvoa. Ate kũndavya mũndũ ũla ũmboaa, kana mũndũ ũla ũkũmbĩka, na kana, yeah, mũndũ ũsu nĩwaĩlwe nũkw'a. Nakwa nũndũ ngoonĩ yakwa nĩnĩsĩ nesa kĩ naĩ mwĩtĩkĩli na nĩna kĩndũ kya Ngai. Na thayũ wakwa ndyaĩ na kĩmena, ona ethĩa inyia mũsee wakwa nĩwamenete, nyie ndyamũmenete. Yeah. Na ndyaĩ nĩvanga kĩndũ kĩtonya ũmwĩka naĩ. Yeah. Na ĩla ũla wandavisye, neethĩa nĩ na kĩĩo kingĩ mũno na makũlyo maingĩ ngoonĩ yakwa. Nĩvo navikie kwina wathi ũsu wa ũmũnthĩ. Ĩkũlyo. Ũmũnthĩ nĩw'o kũilye kwĩna atavany'a maingĩ. Yaani, thayũnĩ wakwa nĩna makũlyo maingĩ. Nũũ ũla ũkũndavya ũndũ wa thayũ wakwa? Yaani, nũũ ũla ũkũndavya atavany'a ala maw'o nĩ mekũ? Nũndũ nyie nĩkũvika vu nĩkyanganĩkĩwe, na ndyĩsĩ ũla ũkũmbokoa nĩ wĩva. Na ũla ũkangumya thĩnanĩ wa ũwau nĩ wĩva. Nĩkyo kĩtumi nainie wathi ũsu. Na watata kũatĩĩa suo, no ũkwona namo atavany'a nĩ maingĩ. Na nĩmengĩvie vyũ. Ona angĩ mena mũsingi, ona angĩ maendee kũsya andũ ma Ngai. Lakini wetha mũndũ ena veva wa Ngai, akatongoesya na akona, akakwata mũtavany'a ũla wa w'o, na makaendany'a vamwe. Nyie ta kwoou, nĩnendete kanisanĩ, nĩmanyaa mũndũ wĩna ũtavany'a ũla wa w'o. Nĩkwĩthĩa Ngai nũneeneaa, nĩu kanisanĩ, ngũmenya mũtavany'a ũũ nĩ wa w'o. Na no nĩthi kanisanĩ kethĩa na ndina breakthrough, ona ndivoya, ngoo ĩsu yakwa yumĩte kũma. Nĩkwĩthĩa nĩnĩsĩ nesa ki, nĩ veva wa Ngai wĩthĩawa ũthũkũma. Na nathi kanisanĩ ya mũthemba ũsu, navoya ũkwĩthĩa kanisa, ngoo yakwa nĩ ngũmũ vyũ. Nĩmanyaa kana ũtavany'a ũsu ti wa ũkweli. Nĩkyo kĩtumi wainie wathi ũũ wa ĩkũlyo na wavikĩĩa kũkũlya Yesũ nĩ kana avikĩe kũũnenga ũsũngĩo. Tũsyoke nthĩnĩ wa wathi wa kĩkombe. Kĩkombe nĩ mathĩna wesĩlĩte ĩ kana nĩ kyaũ? Kĩkombe nĩ ũndũ ũmwe, nĩ mathĩna amwe nesĩlĩte. Na ningĩ ũndũ ũmwe Ngai ve kĩndũ wambĩie. Ve ĩvinda wanengie kũũngama na mũthũkũmi wa Ngai. Na ndyaĩ na mbesa, lakini anenge kĩwango kĩna nĩtũmĩe mũthũkũmi wa Ngai. Na we ndaĩsĩ kana nĩnatavw'a nĩ Ngai, lakini namũtũmĩa na ndyaamũtavya nĩ kyake. Kĩu nĩkyo neenwa naneeniwe nĩ Ngai. Ambĩa, "Tũmĩa mũthũkũmi waku mbesa syana ũndũ ũna." Na namũtũmĩa. Nawesa kwĩthĩa mũthũkũmi ũsu wa Ngai namũtũmĩe, ndyamwĩa mbesa nĩ isu, na nĩ sya vata mũno, na ekie kwĩthukĩĩsya wasya wa Ngai. Na nĩvo navika kwĩ kũu, nanengiwe wathi ũũ wasya, "Ukisimama na wachungaji, kikombe chako kitaongezeka." Ukisimama na watu wa Mungu, kikombe chako bila shaka kitaongezeka. Kitaongezeka. Wathi wa, yeah. Kũu nĩ kũmaanisha kana waũngama na mũndũ wa Ngai w'onthe, either nĩ mũtavany'a, either nĩ mũndũ ũkũthĩna, either nĩ mũndũ ũkwenda ũshauri kuma vala wĩ, ũndũ ũmwe Ngai akũngama naku. Wathi wa nguma. Wathi wa nguma? Yeah. Wathi wa nguma naw'o. Nzĩa nĩvindĩĩsye vanini. Okay. Nĩ mbingĩ na wese nĩ wathaa kũchanganya mũno. Yeah, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa alilikana kana nĩ Elizabeth Maria, ũmwe katĩ wa aini na nĩkwatĩ nĩwavikia kwĩthĩwĩa ushuhuda kana, ya, tũwĩta mwa kwa Kĩkamba, ũkũsĩ. Ũkũsĩ. Ũkũsĩ wĩ mwanya ũla Ngai wĩthĩĩtwe avikĩte kũmũtethesya nthĩnĩ wa thayũ wake. Nĩ o ũendee na kũsũanĩa. Syo mbathi syaku syumaa va? Mbathi syakwa eka nasye mbingĩ syumaa nĩnengawa ngomete. No nĩkilye nĩkomete nganengwe wathi. Yeah. Ũnengwe ndeto nini na ũinengwe key. Yeah. Na wookĩla kana nookĩla, ngũlilikana ũla wathi. Ingĩ nĩsyũlaa. Yeah. Na ingĩ ngũlilikana ngũkĩla ngũrekodi mbathi isu. Nesie kũmanya kana nĩnanengwa mbathi mbingĩ tene, na nũndũ kwaĩ na mbathi ino sya simũ ino sya kũrekodi. Ingĩ sikũla. Lakini ĩvinda nĩnambĩe kwina, nesa kwĩthĩa kwĩna tũsimũ tũu twa kũrekodi. Yu kwoou nĩkomete no nĩnengwe mbathi, no nĩnengwe ndeto, a few words. Ngwĩwa ta yu twasye, "Ukisimama na watu wa Mungu, kikombe chako kitaongezeka." Yeah. Wĩnengwe ndeto na ũnengwe tune. Na nookĩla, ngwosa simũ ĩsu kana ngũkĩla ũsaani ũsu navindũka. Ngwina ũla natavw'a ndeto, na ngwina na key kĩla natavw'a. Na kwakya kyoko, ndonya kũlea kũkwatĩa mũthenya ũsu, ngesa kũkwatĩa mũthenya ũngĩ. Yu ndeto isu nengiwe, ngwosa Mbivilia, ngũsoma, ngwatĩanĩsya, ngũmanza maandĩko vuvu, na ngĩseũvya wathi. Wow. Mbathi syaku syĩ tofauti myaũ na mbathi sya aini ala angĩ, mũndũ Elizabeth? Na ata ũtonya kwasya kana mbathi syaku syĩ tofauti na andũ ala angĩ? Yu nĩ ĩkũlyo yũmũ mũno, nũndũ andũ angĩ ndyĩsĩ mew'aa ta maina. Aha. Lakini ũndũ ũla But ve ũndũ ũla wĩw'aa ĩla waina. Ũndũ ũla ndonya kwasya nasya, ita ngelekany'o. Mimi nimekombolewa na Yesu. Yeah. Na ina wathi ũsu nĩw'aa methoi. Nalilikana maũndũ ala nĩsĩlĩte, maũmũ ala nĩsĩlĩte, mpaka wa leo. Na ina wathi ũsu nĩw'aa nĩ ndonya, ndyĩsĩ ndonya kwĩta ata Kĩkamba, nĩ kũnguswa thayũnĩ. Aha. Na kwĩsa kwĩthĩa ona nĩ no nĩtonye kũĩa mũno, na kwanza namina no nĩtonye ũthi ũvoya mũno. Na mbathi syakwa ndonya kwasya syĩ tofauti na sya andũ angĩ nũndũ ndyĩsĩ andũ angĩ makwataa mbathi syoo ata. Yeah. Nĩkwĩthĩa o mũndũ ũkwina mbathi akwenda ũkwĩtanĩthya. Yeah. Ve ũngĩ ũkwenda oneke nĩ mwini. Ve ũngĩ ũkwenda ũkwina mbathi amanze mbesa. Yeah, sure. Lakini ndonya kwasya nyie, mbathi sya vata sya kũsukuma. Nasukumwa ũsukuma nũndũ nyie nĩnalea. Nonaa naĩlĩte kwoku. Yeah. Ndionaa naĩlĩte kwina. Yeah. Na nĩnakũlasya andũ makambĩa ata nũndũ nyie ndiayosa ata naĩlĩte kwoku. Aha. Na nĩvo ndonya kwasya nyie mbathi syakwa syĩ tofauti na sya andũ angĩ. Although ndyĩsĩ andũ angĩ makwataa mbathi syoo ata. Syĩ tofauti kabisa nũndũ nyie syakwa nĩkĩtaa kũnengwa nĩkomete. Na ndonya kũthi kanisanĩ, message ĩkoka. Na message ĩkoka, ngũnengwa wathi katika message isu. Na nũndũ ndiosa simũ ku kwa ũvuvu, nekalanga nakuthũka ngũthi ngwina wathi ũsu. No ũke ũkesa kwĩthĩwa mũtavany'a wendee kwanza, ndikĩndũ kwĩw'a nĩw'o wathi ũsu now'o ũkũka. O ũtavany'a wendee now'o ũkũka. No nĩkuthũke na Ngai na nini na simũ. Ngũthi ngĩrekodi. Na rekodi ngũka nĩka atĩ nĩ ngũka ngũthũmũa. Lakini nalea kũrekodi, ndithũmũa na ndiĩw'a. Ndiw'a message, ndimĩw'a nesa. Okay. Nũndũ nĩ message yoka. Aha. Na yũkĩte wathi naw'o woka. Aha. Na ngwasya nĩngw'a message, ũla wathi ũsyoka ĩngĩ. Ngwasya nĩngw'a nĩ message, ũla wathi ũsyoka ĩngĩ. Yu nĩ mbidi yu, ona kava ngakuthũka ũta mũthi kwosa kasimu. Nĩinũngama vaa nĩ record a few words. Nĩona ngũka inĩ seto. Yeah. Indo na kwasya mbathi syakwa syĩthĩaa silu na syũkaa ũu. No tofauti ya mbathi syakwa nĩ ũu. Okay. Mũndũ ningĩ nasya, ndyĩsĩ ala angĩ mokaa. Yeah. Ndikwenda kũsilĩla mũndũ. Yeah. Yeah. Mũndũ Elizabeth, masaa nĩmasongete, no neni waku bado nĩw'o wendee kũtũtinatinanga vandũ na twaema kũsisya twĩsonene nginya wĩthĩe thomwa mavono wavikia kũtwĩthĩĩla va. Ndeto syaku sya mũthya, mavinda kwa mavinda nĩtwĩthĩĩtwe twona gospel ĩvikĩĩa kũalyũlwa, na ĩkavikĩĩa kwĩthĩwa ĩyinwa kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũvathũkanu na navu ĩtina. Thĩna wĩthĩĩtwe wĩ mũno, nĩkwĩthĩwa twĩona mũndũ ayambĩĩsya o nesa na aivikanga vandũ, aisenzya makina, ayambĩĩsya kwosa mĩtindo ĩngĩ ya kĩsasa. Thĩna nĩ mwaũ? Wĩthĩa nĩ ta wakĩlanĩlya kuma gospel alika nthĩnĩ wa mbenga, lakini bado ke nũndũ wathi ũsu winĩtwe, no mbenga na no gospel. Shida inaingilia wapi? Ũndũ ũmwe nyie nĩnendaa kũneena kĩndũ kĩla nĩsĩ, yeah, ndiendaa kũneena kĩndũ ndesĩ. Lakini eka nasye kwananĩsya na ũla ũndũ ĩvinda ĩvw'ana, onasya ona kũu nũkwelwa nĩ ĩvinda. Tũka tũkina mbathi, ũkwĩsa kwĩthĩa ta mbathi ino syakwa ngwina, ngwĩthĩa nĩngwenda syũmboeshe andũ. Yeah. Na nũndũ nĩngwenda sifa, kana nĩngwenda nĩmanyĩke, aha, kana kwa ũkuvĩ nĩngwenda ũmanza mbesa. Yeah. Ngĩkĩlanĩlya ngũthi kwa mĩtindo ĩno ĩngĩ. Aha. Nũndũ nĩyo ya kĩsasa. Yeah. Nasya nũkwasya nũkwelewa nĩ nyamũ yĩtwa digital. Digital. Ĩkwĩtwa digital. Aha. Nũndũ nũkwenda ũsembany'a nayo. Aha. Kana no mpaka ume ngalĩko ĩva ũke ngalĩko ĩva. Yeah. Lakini ndona kwasya andũ ala mawĩ kũu, ndiũma ũkumu, lakini andũ ala matatongosya nĩ veva. Nĩkwĩthĩa ve mbathi imwe ngwina ũkwĩsa kwĩthĩa nĩ mbathi nasyo ti ta sikũeleeka. Nĩ mbathi sya, ti ta disco, ti ta sya mũkumya Ngai. Yeah. Nĩkyo kĩtumi ũkwona na mbathi sikĩtĩte kwĩthĩa sivũthĩĩsw'e mũno. Yeah. Na ivũthĩĩsw'e nĩ mwĩkangĩlĩlyo witũ ithyĩ aini. Yeah. Nĩ kwĩthĩa ũla ũndũ wambĩĩsye, ta ngelekany'o nambĩĩsye na mbathi sya ndoto. Na ninĩte mbathi o mboo kana ite na ngũthĩo mbingĩ. Lakini nũndũ nyie nĩngwenda mbesa na nĩngwenda ũthwii. Yeah. Ngũi ngũmanza mbesa, mbathi ila sitonya ngusa andũ, kwĩsa kwĩthĩa na ũtinu, andũ moka makũkĩte kũka mũika ũũ mũnini, kĩla mũndũ w'onthe now'o ũkwĩka atĩ, yeah, ũkwenda, yeah, nĩ kana ngwate mbesa. Twĩ o vau, na nĩenda twende mĩtũkĩ kwa mĩtũkĩ, o nusu ndatĩka. Wathi waku ũtargetĩte aũ? Nyie wathi wakwa mũno mũno ũtargetĩte andũ ala mena thĩna. Sana sana, andũ ala mavinyie nĩ maisha. Nĩkwĩthĩwa tata kũsisya ĩvindanĩ, ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya athe. Aka maingĩ, na ala matianĩte na mũũme. Na ala mekalĩte ũtwaene, na ala mekalĩte ũtwae wa kwĩvinyĩĩsya. Yeah. Tũtonya kwasya twakye 70%. Na ala mekalĩte ũtwae wa kwĩthĩa. Nũndũ nĩnatũi vaa, nĩnasyaie, eka nĩkale mũsyĩ ũnũnũ. Andũ ala tũtonya kwasya mena mũuo tũtonya meta 30% katika ũtwae. Na mbathi syakwa mbingĩ nĩ sya kũthuthya andũ ala mena thĩna, kana andũ ala mavinyie, na kana andũ ala mesĩlĩte mathĩnanĩ, mamanye kana Ngai nde ũndũ ũtatonya. Mamanye kana Ngai wamũmanza na ũw'o wa w'o, kana nde vandũ ũtakumya. Okay. O na ethĩa vailyĩ ata. Okay. Ve mwanarika kana mwene nthĩ wĩ vaa nthĩ ngalĩkonĩ sya Kitui, Masakũ na Makueni ũkũsyaĩĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ndolika nthĩnĩ wa ministry ya kũsongya ndeto ya Ngai na mbee. Nĩ ata ũtonya kũmũtavya tũimina ũneeni witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ? Ũndũ ũla ndonya kũtavya mwini ũkwenda kwina kana mwini wainie, yeah, ndonya kwasya kana ũndũ ũmwe, nũndũ inengo syĩvw'ananaa. Weethĩa mũndũ ũsu ena wĩto wa Ngai, nambe kwĩthukĩĩsya wĩto wa Ngai. Yeah. Ambe ũmanye Ngai emwĩa ata. Na ũndũ ũmwe ndonya kwasya nĩ kana wini wĩ ũkũno mwingĩ mũno. Ndũkĩlaa o vu kwa vu ũkavĩta. Yeah. Kwanza ĩla wawina, andũ inĩsyo syĩngĩvaa. Ũkũnawa wakũna na ala maku. Ala manatindanasya ũkĩsa kwĩthĩa mekwona kana kĩla ũkwĩka atĩ, na makũkwalyũka, makwambĩĩa ũndũ ũngĩ. Namba ilĩ, kwina wathi ũno, ũkesa kũ record, nũkwenda mbesa. Yeah. Kwoou kwa ũkuvĩ aini ala makwenda kwina, nĩ kana wathi wendete wũmĩĩsyo. Na wathi ti kĩndũ kya kũsembea, nĩ kĩndũ kya kwosa ĩvinda na kwĩta Ngai akũvingũĩe mwanya. Nũndũ ve ũndũ ũtonya kũwambĩĩsya ũkathelelwa ũu kwaku. Nũndũ wawosa we ta mũndũ, kana wawosa kĩ-mwĩĩ, ndũnawosa kĩ-Ngai. Na ngũsyoka ngwasya kana nĩngwenda kũthuthya aini onthe ala mũndũ ũkwenda kwina, ndakatete kũkĩa, nĩkwĩthĩwa nĩ ũthũkũmi wa Ngai. Na wavikĩa kwasya kana andũ makambĩa ata, kana nĩkilye ngwambanga na mbanga ata, ndwĩtonya. Yeah. Ĩka kĩla Ngai ũkwĩe wĩke, onethe kĩilye ata kĩke. Ngai nĩwe ũseũvasya kĩla kyake ũnenganĩte, onetha nĩ kĩthũku. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. In case mũndũ wĩthaa aenda ũkwata mbathi syaku ikwata va? Mbathi syakwa nĩnĩkĩte katika Sikiza, na nĩ na channel kya YouTube. Yeah. Wa search Elizabeth Kaisali, nũkwata mbathi syakwa syonthe syĩ thanthatũ. Wangũnĩa simũ, na wavinyia 11, nũkwata mbathi syakwa vau. Na katika wathi ũũ wa ĩkũlyo, nĩnĩkĩte Sikiza. 7617499. Ĩyo nĩyo Sikiza yakwa. Kwa mĩsyokelele ĩngĩ, 76? 7617499. Ĩsu nĩyo nĩkĩte katika Sikiza yakwa ya mbee. Wathi ũũ wĩtawa Ĩkũlyo. Ĩkũlyo. Na ningĩ namo ala makwenda no nĩnengane namba yakwa. Yeah. Namba yakwa nĩ 0700621595. 0700621595. Na wangũnĩa simũ, ũvinyia 11, no ũkwata Sikiza yakwa. Yaani mũsyaĩĩsya mwendwa, lilikana wenda kũkwata wathi wa ũsu ũnengetwe kyongo kya Ĩkũlyo ta Skiza tune ya mũndũi Elizabeth Kaisali nĩ 7617499. 7617499. 7617499. Nwĩthĩwa ũikwata Skiza tune ya ĩkũlyo. Na ĩndĩ wenda kũmũkwatya kwĩsĩla nambanĩ ya simũ nĩ 0700621595, 0700621595. Na ĩndĩ wenda kũmũkĩlya no ũvikĩe kũvinyĩĩa ĩmwe ĩmwe, nĩ kana wĩthĩe nĩwavikĩĩa kũkwata mbathi syake ta Skiza tune kavindanĩ kala mwavikĩa kwĩthĩwa mwĩvikĩĩa kũmũkũnĩa simũ. Na ĩndĩ mũndũ Elizabeth, nĩona wavikĩĩa kũlika nthĩnĩ wa studio sitũ na ndũnoka wĩ weka. Na nĩ kana twambe ũkĩlanĩa ngalĩkonĩ ya kelĩ, ũwoka na kĩnũ? Ũnũ nooka nake nĩ mwĩĩtu wakwa wa kelĩ, ũsu we mwana sukulu e class ya 7. Ũla namũtwaie sukulu ate na valũa ona ĩmwe. Yeah. Ate na result slip. Etawa Mercy Mawĩa wa Kaisali. Oyu e vaa university. Yeah. E TUK. Okay. The Kenya Technical University of Kenya. Yeah. Nĩvo na noko noko mwacha nĩ kana mbone kũu nũndũ wĩsĩ taoni. Okay. Na ningĩ nĩkwatia ĩndĩ, nĩw'aa nĩ kasi ya wetina na kakesũvĩlania mbya. Mũndũ Atanas tũkĩlanĩe ngalĩkonĩ ya kelĩ ya studio ũtũnenge wathi nĩ kana ĩndĩ tũvikĩe kũmũthokya nake avikĩe o kũkethania o ndatĩka o ĩmwe nĩ kana tũmine ũneenany'a witũ kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mũndũ Atanas. Ya, endelea, endelea. Mimi nimekombolewa, bila shaka ni wathi wake mũndũ Elizabeth. Ndio kwa ũndũ director boy ũndũ aitembia. Nĩ nginya bahati ta ngwĩw'a ĩndĩ tũivikĩie kwatĩanĩa nayo na ĩndĩ. Vai thĩna. Vai thĩna ĩthyoma yĩmwe yĩitunga mwana Mwĩkũyũ. Nĩ kana tũmine ũneenany'a witũ kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ. Na ũtonya kũmakethya nĩ kana makavikĩa kũmanya kwa w'o nũvikie nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ. Eka ũndũ ũmwe nambĩĩe na kũkethya syana syakwa, Teresia Angel, Mwĩkali, e vau Mwingĩ, Samson Ngũmbaũ, kala nĩko kalũmaita kakwa ke Matiniani Boys, ke o vau nyũmba nakatia Mwingĩ. Na ningĩ vano nona mwĩĩtu wakwa wa kelĩ ũla wĩtawa Mercy Mawĩa, ũla wĩ vaa university, namũkethya o vau ose ngethi syakwa. Ningĩ nĩona nĩ kana avikie kwoneka. Na ngwasya nĩngũkethya aini onthe ala twinaa namo kana ala twĩ katika ũndũ wa kũmũmanza Ngai. Na mũno mũno Mathias Kano, ũla wĩthĩĩte aindetheesye mũno ũndũ wa wini, nũndũ na wambĩe ndawĩsĩ anzĩa kũmbany'a nzĩa. Na ndiũlwa nĩ kũkethya Reverend wakwa Crispus Mũtavany'a, ũla nĩwe wangumĩsye o vandũ. Mwana ũsu wakwa ĩla waĩ mũwau. Ndyasya nĩwe, lakini nasya nĩ kĩla Ngai wĩkĩte nthĩnĩ wa ngoo yake, kana ũthũkũminĩ wake, nĩkyo kyandetheeisye mwana wakwa akavoa. Na ngĩkethya ĩkanisa yonthe ya ATG Mwingĩ, Mwini wĩtawa Mũmbe wa Muna. Ũla nake nĩnamũtetheeisye nake anoka kwa Kyeni TV, o ũla nĩsĩ nũkĩte o ĩngĩ. Nũndũ nake no mama takwa kũmanza Ngai. Wĩsĩlĩte o mathĩnanĩ ala nĩsĩlĩte, na mũno mũno ngasya make nĩ maingĩ kwĩ makwa, lakini we Ngai nũendee na kũmũtũmĩa. Nĩkwĩthĩwa Ngai atũmĩaa kyombo kĩla kyonekaa kĩtaĩlĩte, nĩkyo Ngai ũtũmĩaa. Na ningĩ nenyu andũ ma Kyeni TV ndiũmũkethya. Thank you sana, itwake. Na ngũmwĩa nĩmwendee na kwĩka mũkwĩka, kũkĩleni ala mavala nzĩ, ala mate na kĩndũ, mũmambatie, nĩ kana makavikĩe ũvikĩa vandũ namo moneke. Na ndiũla nĩ kũkethya ala tũsyaanĩsye nĩ na mwĩĩtu ya wĩta Kasyoka, Majelini Kasalũ, Saidi Kanika, Tonga Tomu, na iveti syoo, na mheshimiwa wakwa, ũla ũmbandĩkĩte, nũla ũnengete vinya wa kũmanza mbesa iu, ĩtawa Doctor Irene Kasalũ. Yeah. Women rep Kitui County. Na athũkũmi monthe ma kwa Kasalũ ala tũthũkũmaa namo, namo nĩmose ngethi syakwa. Na ĩndĩ wasyokethya ngalĩkonĩ sya Kitui, ĩthĩwa wavikĩĩa kũmũkethya, wamwĩta nĩ Crispus Crispus Mũtavany'a. Mũtavany'a ũmũkethye sana, na mũndũ wĩ Mũmbe tũnaĩ nake kũu ĩla ĩngĩ. Na nĩkwatya nũendee nesa nĩkwĩthĩwa yuma kũu ĩla ĩngĩ, na atie na mathĩna ma kĩmwĩĩ. Ũmakethye mũno. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nũndũ wa masaa, vau nĩvo ũtwĩtĩkĩlya tũkũnĩe nzũma nthĩ nthĩnĩ ũneeninĩ witũ. No tũtonya kũendeea ũkethĩa ona saa 3 nĩsyatũvikya, kana nĩsyatũkitya vaa. Ĩndĩ twĩtĩkĩlya tũminĩĩe vu kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ tũũtũngĩa mbee mwanya mũndũ ĩ Elizabeth, nũndũ wa kumya ĩvinda yaku kũka na kwĩtĩkĩla kũneenea naitũ na kũthuthya aini kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kuma kwitũ twĩkwendeea wini mũseo, ũvikĩĩe kwina na ũvikĩĩe kũthuthya amũika na ala angĩ me ungu wa nyaĩĩ syaku. Ngai akũathime na akwonee ũseo kavindanĩ ka ũendee na kũtavany'a ndeto yake kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkanganĩo sya wini. Makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua na tweethĩwa nake Elizabeth Kaisale. Thank you.